E mihia rā anō tēnei ki a koutou e, e ngā kaimātakitaki o te ao. O, kai te kitea rā koutou e halfway there tātou. Kai roto pea te kite koe kai whia tātou. Hoi anō rā, Kei te, kei te straining tonu rā au i tēnei hinu, tēnei hinu waka. Uh, e, it's a long drawn out process e te, e te ao. Engari rā, hei te wā kua mutu ēnei mahi, nā, ka pai rawa. E kī ana ngā kōrero, me pēwhea rā te tikina i te taku wheelbarrow, kia mea mai he, he sheet, Ā, i roto i te wheelbarrow, tukuna te katoa ngō te hinu ki rotona. Ā, ko ia. Kī mai ana ngā kōrero kāre pai tēnei te, te hinu o te waka i te mea he cancerous. Nō reira, Mētia mai ō koutou gloves, mētia pea he, he leather, ā, kia kaua rā anō te cancer e whakatauna ana ki roto i tō tinana. Tūrou te ao!